nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zapi te kan rak ṭhu ṭhan hna lai. A hmasabik ah nunnak, damnak a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin hi kum khat ah voikhat nunphung le catlang committee nih caan an hman ni a si i kan thil thuam tete zong ka zoh tikah kan i dawh taktak. Hi tluk hin Laimi Pathian nih thlua kan chuah i kum thong hnih le kum 20 lio ah vawlei cung thuam ah aa dawh bik laksawng a co ve mi miphun kan si hi zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti a laktertu a si. Nihin zong ah kan thuam dawhnak in siseh, kan mui dawhnak in siseh, kan sining dihlak in Pathian sunlawih le thangṭhat pek ni le caan a si bantukin kan thinlung dihlak, kan zeizong dihlak timhtuah in amah Pathian thangṭhat dingah lunglawm tein i tim hna u si tiah hi hmun hin von chim kan duh. Cun ka dang hmun dang ummi vialte kan chungtel si hna seh, cun online zong in a kan pupi mi vialte, caan hmangtu vialte, cun kan hman dingmi, cun nan umnak hmun cio tein a kan hrawmtu vialte zong Pathian nih nan cungah thluachuah in pe hna seh ti kha von chim ta kan duhmi a si. I zeidang thawngthat awk kan chung i kan van luh hlan ah nihin ah hin ka dang hmun dang in khualtlung tete kan ngei i hawikom tete kan ngei, cucu theihternak kan van tuah ta lai, kan theih khawh tawk kan van chim lai. Hika hin Australia i pastor a ṭuan liomi kan pastor zong a kan ruah ve mi Reverend James Tingkung a fale pahnih nihin ah hin an kan tlawng, kan sin an kan puppi ti thawng kan theih i nan min kan chim tikah nan umnak hmun tein kan dirpiak te u law Khrihfabu nih kan i lawm ti kuttlaihnak ah kuzapei kan in biakpiak te hna lai. I Thawng Hnin Thang le Van Dawt Kung hi a fale pahnih an si. Zaangfah tein nan umnak hmun tein kan dirpiak u law e khika khin an si. I kan i lawm taktak. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Cun a bik in Thawng Hnin Thang hi kan hnulei te ah khan degree kan lak piak i Australia zong in cucu vei ah kan i lawm taktak. Annih hi hika lei hin an chimmi cu nupi ngei rih lomi an si. Cucaah America zong nih hika hmun hin um ve hna seh ti kan duh si ahcun nungak zong hmang in siseh, cun hawikom zong hmang in siseh, America citizen zong si khawh si ko ti kha von chim ta kan duh. Cun Australia ṭhiamṭhiam in Van Ṭha Mang a si. Hi hi kan chungtel a simi Tinkip nu ṭa a si. Zaangfah tein umnak hmun tein kan dir piak ve lo, nihin zong a solo kan sak piak lai ka ti khin si khi. I kan i lawm. Hika hmun ah vai ah Pathian thangṭhat ṭi ding zong in na kan telpi lawng si loin hla zong na kan sak piak lai caah kan i ngaih ngaingai. Anih hi Zophei kan ti lai, Zophei concert an tuahnak in an sawmmi a si. Cu sawm pah in ka kan tlawngmi a si. Cu zong ah cun solo sak ding in caan na kan pek khawh caah kan i lawm ti kha van chim kan duh. Cun Michigan lei in Pu Lian Cung nih a kan pupi ti kan theih i Pu Lian Cung na umnak hmun tein e hi hi si hi ka hen hmai ah thu kan i lawm. I Khrihfabu tampi lakah Indiana na kan tlawn, kan sin ah kan kan pupi, kan i lawm taktak. Pathian nih thlua in chuah ko seh. I kan hawile vialte hi ka dang hmun dang lawng te an si caah hika hmun nan caam chung Pathian nih damnak in pe hna seh law, nan i tinh ning tein nan umnak hmun cio zongah nan phanh ṭhan hlan tiang Pathian nih lam in hruai ko hna seh tiah Khrihfabu nih donnak le thlacamnak nan cungah kan van langhter ti kha van chim kan duh. Cun nihin cu nunphung le zatlang caan hman ni a si bantukin hi caan hmannak a caan a kan hman piaktu hna Khrihfabu committee, nunphung le zatlang committee nan dihlak cungah kan i lawm. I hmailei zongah nan kan hruainak ah Pathian in umpi hna seh. Zahan zongah kan Lai nunphung hmuhsaknak laamnak in siseh, cun thilri tete in siseh, sunglawi taktak in nunphung le zatlang committee le mino bu i bawm in nan kan tuahpiakmi cungah kan i lunghmuih taktak, kan i lawm taktak. Hmailei zong hi nak ṭha deuhdeuh in, ṭha chinchin in timhtuah piak kan ngei hram u law, nan khuaruahnak siseh, nan i timhtuahmi vialte zong kan Lai nunphung a kilkawitu le kan holh kan ca a kilkawitu ah Pathian nih in hmang hna seh, thlua in chuah hna seh ti kha Khrihfabu nih nan sinah lunglawmhnak van lakter pa in cucu van chim kan duhmi a si. Cu nihin ni kan pulpit a kan ṭap piaktu hi Holy Land i a tlawngmi Holy Land ah khan kan hnulei kha pastor cheukhat le Khrihfa upa le tiah an va tlawng i cucu Holy Land a kalmi hna nih Pathian sinah an lunglawmhnak an laktermi in pulpit an kan ṭap piakmi a si ti kha van chim ta kan duh. An cungah kan i lawm. Kan zapi tein kuzapei bek piak hna usih. Kan i lawm taktak te kan pa le kan hruaitu nan cungah kan i lawm. Cun November thla hi family month ti a si bantukin kanmah le chungkhar cio te zong nih thlacam pumhnak in siseh, Bible relṭinak in siseh, fanu le fapa le hna, nu le pa le hna chungkhar he tling tein caan hman khawh van i tim cio hna u si tiah hi hmun hin van sawm zong kan in duh hna. Family month timi cu November thla hram thok khan a rak si cang nain thawngthanhnak a tlawmte kan von tolh deuhmi cungah kan ruat thiam u. Sinain a dih rih lo. Hi hnu hin family month November thla ṭha tein chungkhar cio nih hlunghlai tein fale nu le pa le hna he Pathian thangṭhat ṭi bupṭi le Pathian bia ruahṭi nakin caan tam deuh hman i zuam hna usih ti zong sawm kan in duh hna. Cun kan theih cang bantukin kan pastor te cheukhat le mino upa hna ICBC Mission Department hruainak in atu hi khual an tawn lio a si. An khual lam ah tluang tein caan an hman nak hnga ding caah le khika hmun an um chungah dam tein lawm tein caan an hman khawh nak hnga ding caah le hika hmun zongah dam tein an rak phanh ṭhan khawh nak hnga Khrihfabu nih thlacamnak in bawm cio hna u si ti zong kha a von chim kan duhmi a si. Cun nihin cu thawng zong kan thacang bantukin Kachin i har a tuarmi hna kan unau ngaihchiat a tuarmi hna caah special collection a um lai caah hin kan kut sap cio hna usih. Pathian sin thlacam bu tein kan kut sap cio hna usih ti zong sawm kan in duh hna. Cun nihin pumh a dih tikah deacon meeting a um lai i deacon a simi vialte Khrihfabu upa vialte kha tantak dingin hika hin kan in sawm hna. Cun high school ministry hi Khrihfabu CE hruainak in nihin ni tiang an cawlcangh ning zoh tikah lung a hmui tuk hringhran i bawmh ding tampi a um ve. Cucaah kanmah le si khawh tawk in hi high school ministry ca zongah thlacamnak he ṭan la cio hna usih. Cun a bik in kan fale hna dong thlahtu dingah motor a mokpiaktu kan herh ko. Cucaah zeipaoh siah hi hi Pathian rian ka ṭuan a si ve tiah pumpek aa duhmi nih ṭuanvo ngeitu CE lei hruaitu hna sinah min te zong kan pek piak te u ti zong kha von chim kan duhmi a si. Cun November thla ni 26 zan khi ziarhte zan a si i mino hruainak in sunglawi tein caan hman a si lai ti kha bulletin ah aa ṭial ciami a si ko bu ah ma cu von nolh ta kan duhmi a si. Ziarhte zan hi Khrihfabu bupi pumh a si bantukin thazaang chuah cio hna usih, ṭan la cio hna usih. Zarhkhat ah voikhat lawng biakinn kan phanh hi a tlawm tuk deuh tiin ruat hna usih law kan inn cio zong a pup khawh si ko bu ah Khrihfabu nih program a ngeihmi pumhnak chungah hin biatak tein thazaang ṭhawng ngaingai in pumpak cio hrim nih thazaang chuah in cuti cun Pathian he pehtlaihnak thazaang thar ah a la cio hna usih tiah zarhtazan pumhnak zongah biatak tein teltum khawh cio dingin i zuam hna usih tiah kan in sawm hna. Kan caan cu suimilam 6 peng ah si ko lai, kan nih cu aa thleng lai lo ti zong kha a von thanh kan duhmi a si. Cun hmaizerh caan hmangtu kha bulletin ah khan a van zoh u law Emmanuel A le B sang ti kha a si ka kha si rih lai lo. Zeicahtiah vai a hmaizerh hi nu bu nih caan an hmang te lai. Zeicah atu zerh hi nu bu caan hman kha asinain nunphung zatlang he aa va ton caah hmaizerh tu ah khan caan an kan hman piak te lai timi kha van chim van thanh nolh kan duhmi a si. Cucaah ṭuanvo ngeitu zong nih nubu lei nih biatak tein an kan hruai lai caah thazaang chuah in an i timhtuahnak cungah siseh, zeizong vialte cungah Pathian nih hmang hna seh law kanmah mipi hrimhrim zong nih biakinn chungah minung tampi kan phanh khawh cio dingin thazaang la cio hna u sih tiah sawm zong kan van duhmi a si. I nihin ni kan thawngthanh awk cu cu vial cu a si ko rua tiah kan ruah i kan hrelhmi tete a um sual a si si ahcun caan ngeitu sin zongin that ṭhan khawh kan i zuam te hna lai. Kan thinlung kan ruahnak kan zeizong i timhtuah in Pathian thangṭhat dingah i tim cang hna usih. Tampi kan i lawm. Kan zapi hmunkhat te dir in Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Ngai tuah u, misual mi hna, vancung lam a palmi hna, sual rit he a rilmi hna, Jesuh nih an khamh hna lai. La sa u, sa ṭhan rih u, sa ṭhan rih u. Misual mi an khamh hna lai. An khamh hna lai. Hi bia fiang tein chim u. Fiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Ra u hna, ngam nan hmu lai. A bia a fiang zung ko u. A sual bikmi a lawng lai. Misual mi a khamh hna lai. La sa u, sa u, sa u, sa ṭhan rih u. La sa ṭhan rih u. Misual mi an khamh hna lai. An khamh hna lai. An khamh hna lai. Hi bia Hi bia fiang tein tein chim u. Fiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Ka sual thurnak vialte cu na ka ṭawl piak cang caah atu cu lungthiang tein nangmah hmai ah ka dir cang. La sa u, sa u, sa u, sa ṭhan rih u. La sa ṭhan rih u. Misual mi an khamh hna lai. An khamh hna lai. An khamh hna lai. Hi bia Hi bia fiang tein tein chim u. Fiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Jesuh nih misual a lawm, misual mi ka si nain sualnak zeizong a thiang cang. Van ah a ka luhpi lai. La sa u, sa u, sa u, sa ṭhan rih u. La sa ṭhan rih u. Misual mi an khamh hna lai. An khamh hna lai. An khamh hna lai. Hi bia Hi bia fiang tein tein chim u. Fiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl nu kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Ka Pa, na kan dawtnak le na velngeihnak thawngin Bawipa, na tlang thiang ah hika hmun ah Bawipa, na fale hi vialte lam na kan hruai lawng si loin Bawipa, nangmah lila nih Bawipa na kan pekmi thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh Bawipa, hmai kha kan rak put ṭhan. Bawipa, kan thinlung a dihlak a ngeitu le a theitu na si. Bawipa, nangmah nih hi kan rak putmi hi nangmah nih a let 30 siseh, 60 siseh, 100 in Bawipa thlua kan chuah piak law kan karhter piak hram ko. Bawipa, kan nunnak, kan chan, kan zeizong vialte nangmah ta a si bantukin hi kan chawva kan rak putmi vialte hi nangmah lila nih Bawipa na sunparnak ca le na ram kauternak ca thlua rak kan chuah piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh pakhat lawng bochan in lunglawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Vawlei thluachuah kan hmuhmi kan run inn sang dawh hna le a chung i thilri vialte hna zong hi dawtnak kan ngeih lo ahcun chungkhar buaitertu men le chanchung mi thli luantertu men lawng an si. Vawlei thluachuah kan sem hrin veicin lo kan bihzunmi fanu dawh dawh le fapa dawh hna zong hi Pathian le nu le pa bia ngai in an ṭhan lo ahcun chan chung lung zawtnak petu men lawng an si. Vawlei thil ah nan hnangam hlah. Jesuh tel lo cun ṭahnak kan cang te lai. Kan ngeihmi vialte hna hi Jesuh min putter lo cun hnangampi awk tlakmi zeihmanh an um lo. Vawlei thluachuah sui le ngun tampi he khual kan tlawn ah Bawipa dawtnak kan philh sual a si ahcun a kan petu Pathian nih a lak caan ṭhan phan seh law na chawva cu mitthli cer ah an cang lai. Vawlei thluachuah rumnak hi phuntling hei ngei ko ṭung i zan it lo le ei chung in sinak cun Pathian dawtnak a hngal i zan i puan rak ngei lo le an hringso chungkhar nuam si an yak deuh hnga. Vawlei thil ah na hnangam hlah. Jesuh tel lo cun ṭahnak an cang te lai. Kan ngeihmi vialte hna hi Jesuh min putter lo cun hnangampi awk tlakmi zei an um lo. Pathian sinin kan hmuhmi fale hna caah Pathian sinah thluachuah halpiaknak a si lai i nan min te ka van au tikah nu le pa nih a hmai ah chuahpi dingin ka van in sawm hna. Cun certificate pek a ka bawmtu dingah hika hin kan senior pastor kha hmai ah van kan chuahpiak law upatnak he ka van in sawm. I Pu Amos Lian le Pi Eli Par fapa Lucas Thawng Tha Lian. Cun Pu Min Awng le Pi Tluang Zi fanu Chit Suh Htwe. Cun Pu Van, Van Bawi Uk le Pi Mang Zi Ṭial fapa Victor Van Siang Uk. Cun Pu Sang Chin, Daniel Hre Kung le Pi Ni Men Cuai fanu Daina Ngun Bor Chin. Cun Pu Solomon Bawi Bik Lin le Pi Mary Ngun Za Par Lin fanu Thin Hniang Lin. Baibal ca ka van rel ta lai. Hmun hnih ah ka rak rel lai. Phungthluk bia a ngan 22 a hme paruk ka zawn kha ka van rel hmasat lai. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Cun Efesa ngan paruk a hme pali. Nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Nu le pa le hna Pathian nih laksawng kan pekmi kilkawi ding i ṭuanvo kan pek tikah amah nih a duhmi nuncan ziaza dawh in kilkawi ding hi Paul nih a biathiang chungah a kan cawnpiak ve mi si bantukin Pathian nih kilkawi thiamnak ṭhawnnak in pe hna seh law lam in hruai ko hna seh tiah thla kan in campiak hna. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, thluachuah rel cawk lo tampi na kan pekmi chungin vawlei cung chaw le va le vawlei sining nih pek khawh lomi thluachuah nangmah sinin Bawipa kan hmuh ṭhan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa Pathian hi thluachuah hna hi nangmah sinah Bawipa a thar in lunglawmhnak he kan von in pek ṭhan hna. Maw Bawipa Pathian Pu Amos Lian le Pi Eli Par fapa Lukas Thawng Ṭha Lian Pi Pu Min Awng le Pi Tluang Zi fanu Chisuh Ṭhuai Pu Van Bawi Uk le Pi Mang Zi Ṭial fapa Victor Van Siang Uk Pu Sang Chin Daniel Hre Kung le Pi Ni Men Cuai fanu Daina Ngun Bor Chin Pu Solomon Bawi Bik Lin le Pi Mary Ngun Za Par Lin fanu Thin Hniang Lin. Bawipa Pathian hi fanu fapa hna hi nangmah na sinah kan van put ṭhan hna. Vawlei ceunak cu nangmah nih na phanhter cang hna bantukin Bawipa Pathian vawlei ah chuahchan ngeimi ah na ser hna tiah kan zumh, na cungah kan i lawm. Duhnung tein a ṭhang hniahmahmi si ko hna seh. Vawlei fimnak kan pekpiak hna, van fimnak kan pekpiak hna law, Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu ah nangmah nih thluachuah ko hna tiah na sinah kan van put ṭhan. Bawipa hi fanu fapa le hna hi nu le pa le hna nih Bawipa an kilkawi lai tikah nu le pa hrimhrim cung zongah nangmah Thiang Thlarau bawmhnak phan seh law Bawipa Pathian hi fanu fapa hna an mui an hmuh hna tikah nangmah muicuang an si bantukin nangmah ṭihzah upatnak he kilkawi thiamtu an si nakhnga Bawipa nu le pa zong ṭhawnnak damnak thilti khawhnak nangmah nih pe ko hna tiah thla kan cam. Hi fanu fapa hna hi nangmah sin kan hmuhmi thluachuah thar an si bantukin Bawipa Khrihfabu ah thluachuah thar kan phorh ko hna seh. Bawipa Pathian nu le pa chungkhar sin zong ah thluachuah thar Bawipa phorh ko hna seh law miphunpi hrimhrim zong nih thluachuah thar kan comi fanu le fapa an si bantukin thluachuah thar kan phorh ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Maw Pathian hi kan fale vialte nangmah kut ah kan chiah. Bawipa taksa lei ngandam thluachuah kan pek piak hna law Bawipa Pathian an thaw an an dawhmi thlithiang sinah nangmah thluachuah tlung ko seh. Nu hnuk an dinmi sin zongah nangmah thluachuah tlung ko seh ti thla kan cam. Nu le hna nih a bikin Bawipa Pathian har ngaingai le tem ngaingai in Bawipa hi fanu fapa hna an hrinmi a si bantukin nu le hna zong Bawipa Pathian thazaang tampi dihnak a um lai. Bawipa Pathian cu vialte zongah an thazaang a dihmi vialte zong ti le rawl an din eimi sin le thlithiang an dawhmi sinah nangmah thluachuah thar ṭhawnnak nu le hringtu nu le cungah phanhter ko te thla kan cam. Hi kan fale hna nangmah kut ah kan in chanh bantukin nang nih kan cohlan piak hna law lam kan hruai piak hram sawh hna tiah hi bia vialte thihnak kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Kan zapi Pathian ṭihzahnak he a dir khomi poah kan dir lai i Pathian bia kan rel ṭi ding cu biathlam a ngan pakhat a hme pakua in 20 tiang si lai. Kan zapi te dir khomi poah kan dir lai. Dusa te kan rel lai. Kei cu nan unau Johan kha ka si. Jesuh ah khan i pehtlaihnak thawngin hremnak nan innak ah ting ve nan umnak ah chungah khan ka um ve. Tenhimnak nan inmi kha ing ve. Jesuh nih a khuammi biatak ka phuan ruangah maw ka Bawipa ni ah Thlarau nih a ka tlaih i ka hnulei in aw thangpi pakhat kha ka theih. Cu aw cu muko aw thawng bantuk a si. A ka thawh i kan hmuhmi kha ṭial law na ṭialnak cauk cu Khrihfabu pasarih kha kua hna. Cu Khrihfabu hna cu Efesa khua le Samaria khua le Sardis khua le Philadelphia khua le A ka chawntu cu ahodah a si hnga tiah ka hun i mer i cuka ah cun cu mei a van lakah cun minung a lomi pakhat a dir i a kehmi piah i angki fuh aa hruh i a tangah sui taisawm pakhat aa sawm. A sam cu tuhmui bantuk a si. Hawhra bantukin a rang i a mit cu mei bantukin a al. A ke cu sawm ṭhio in a hnormi dar bantuk a ṭhio i a aw cu tisor nganpi thawng bantuk a si. Or le kut in Amah chunglei Or le kut in a vun ka thawn i ka thin a phang. Kei cu hmasa bik le hmanung bik kha ka si. Kei cu a nungmi kha ka si. Ka rat thi sihmanhsehlaw zohhmanh, zungzal in zungzal tiang ka nung cang. Thihnak chung le mithi khua chungah nawl ka ngei. Cucaah cun a hmumi thil atu i a um liomi thil hna le hmailei ah a um lai dingmi thil hna kha ṭial hna. Ka orhlei Arfi Khrihfabu hna an vancungmi kha an si i me vannak pasarih hna hi Khrihfabu pasarih hna kha an si tiah a ti. Ka lawm. Bawi Khrih ee, cawnpiak ningin hmunkhat ṭuanrel ṭi kho si law mi vial nunnak duhdim ngei kho hna in van pennak cu lei ah tlung hnga. Bawi Khrih ee, Bawi Khrih ee, cawnpiak ningin hmunkhat Bawi Khrih ṭuanrel ee, ṭi kho si law mi vial ee, nunnak ee, duhdim ngei kho dingin ee, van pen nak cu lei ah tlung hnga, van pen nak cu. Laiholh Laibia Laica le nun phung ṭhanchonak rian sung khin in ram rian ṭuan hram thok ve si law. Tucaan i kan pek dingmi chaw hi Kachin kan naule miphun sinak in kan naule tiah kan kawhmi anmah nih u tiah an kan timi kan u le tiah an kan timi kan naule hna cu KIO Kachin Independence Organization kum 60 le kum hnih a tlinnak puai an tuah lio ah Ralkap nih Kawl ralkap nih vanlawng pathum in bom an thlak hna i Minung zeizat set an thi ti theih a si lo nain 200 tluk an thi i zaleng an i hliam. Ai hliammi zong sizung sikhan kal kho loin caan saupi an kham hna i thichuah luan ruangah a thimi tampi an um. Cu kan unau hna caah atu caan hi kut kan samh dingmi a si. Cathiang ka rak rel ta lai. Korin kuat khat dal khatnak caang linak. Harnak kan innak kip ah a kan hnemh caah kannih zong nih harnak a phunphun in a ingmi kha kan hnemh khawh ve hna i kan hnemh hnanak ahcun Pathian sinin hnemhnak kan hmuhmi kha kan hman. Pathian nih a kan pekmi hnemhnak kha midang va hnemh khawhnak ca dingah kan hman. Johan kuat khat dal thum caang 17 le caang 18nak. Mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai. Ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si. Thla kan cam lai. Maw kan Pathian Bawipa, dinnak Pathian na si. Nang cu sifak santlai lo le a ṭap a hrammi hna a hnemtu Pathian na si. Kan Pathian Bawipa, Kachin kan unau hna cu an miphun nih an neihmi an cawlcanghnak kum 62 a tlinnak puai an tuah cuahmah lio ah Anangpa khua ah ralkap ṭhalo nih Bawipa vanlawng pathum in bom an kah hna tikah bom an thlak hnawh hna tikah hlasak thiam minthang hna le Bawipa guitar tum thiam music thiammi zong an nunnak a liam i Bawipa kan Pathian mi sawsawh zong tampi an nunnak a liam. An miphun sinah ṭahnak mitthli ai zel i chummui a tlung. Kannih miphun sinak in an u le a simi hna nih cu an ngaihchiatnak le an lungfahnak le an kehkuainak cu Bawipa kan hrawmpi hna. Tucaan ah hin kan samh dingmi phaisa hi nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak law a ṭap a hrammi le ngaihchiatnak chum ai zelmi Kachin kan unau hna caah an thinlung a hnemtu an si i an ṭahnak ah hin a ṭahpi vemi an u le kan umzia an lung an i fian i dawtnak a fehnak a can khawh nakhnga kan chawva hi Bawipa thlaw kan chuahpiak ko. A petu hna pakhat cio nunnak zongah a let in na thluachuahnak an cungah tlung ko seh. Na kan dawt ca kan i lawm. Na fa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi petu biakmi thiam in thangṭhat ko seh. I keimah ka min cu tuan deuh vun chim bantukin Van Ṭha Mang ka si. Melbourne ummi Australia khua in ka ra i ka pumhnak cu Chin Baptist Church si i kan pastor min cu Reverend Aaron Kung si. I atu atu khua ka rak tlawnnak hi tu ZCA kanmah Zophei CDF supporting committee concert kan tuah i zan hnih kan tuah i maca khan ka hrom le ka aw zong kha ngai nain makha relrem nok le a simpit lo na cun kan theithiam la timi kha amasa nawl ka duh e atu zan lei chun i ka sak dingmi cu harnak nih hin rak kan kulh ko hmanh seh law hngilh lo te na kan ven i na ta ka si caah hnangamnak ka ngei timi salai i thazaang lak ti ding kan sawm hna. Harnak. Vawlei cung kan nun ah hin bochan zei an um lo. Mitthep ko ah an ziam dih lai. Bochan ding zei an um lo. Caan tawite hi lei nun hi buainak le harnak tam. Bochan ding zeihmanh an um lo. Bawipa nang ti lo cun ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa thangṭhat law ka zeizong na si. Zeizong te cung i nawl ngeitu ka nunnak cung i siangpahrang zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kulh ko hmanhseh hngilh loin na ka ven ka hngal. Na ta ka si caah hnangamnak ka ngei. Mi ṭhawngmi lianngan hna zong an nunnak an uk kho lo. An ṭhawnnak le an fimnak cu nang lo cun zei ṭha hnem lo. Na kut chung lawngah himnak, na ṭangnem lawng kaa dongnak. Kan nunnak na ta si caah zungzal in kan thangṭhat lai. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa thangṭhat tuah. Ka zeizong na si. Zeizong te cung nawl ngeitu ka nunnak cung i siangpahrang zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kulh ko hmanhseh hngilh loin na ka ven ka hngal. Na ta ka si caah hnangamnak ka ngei. Vawlei harsatnak hi ngan ko hmanhseh ka ṭih lo. Vawlei harnak hi na ngan deuhmi bawi na si. Zawtnak fahnak thihnak vawlei ah um ko hmanhseh a hmun lomi chikkhat ka khualtlawnnak lawng a si ka hngal. Vawlei harsatnak hi ngan ko hmanhseh ka ṭih lo. Vawlei harnak hi na ngan deuhmi bawi na si. Zawtnak fahnak thihnak vawlei ah um ko hmanhseh a hmun lomi chikkhat ka khualtlawnnak lawng a si ka hngal. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa cu thangṭhat law ka zeizong na si. Zeizong te chung ka nunnak chung i siangpahrang zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kulh ko hmanhseh hngilh loin na ka ven ka hngal. Na ta ka si caah hnangamnak ka ngei. dihlak caah Pathian thluachuah kan pek piak ko seh. Thla ka cam hlan te ah tawite lunglawmhnak bia nunphung le zatlang aiawh in siseh kan nunphung hmuhsaknak tawlreltu committee aiawh in siseh lunglawmhnak tlawmpal te vun chim ta ka duh. Nizan cu kan dihlak kan Khrihfabu kan nuam. Kan paw khim, kan mit a khim, kan thinlung dam, kan mit a dam. Kan zoh tik hna ah ah kai lunghmuih taktak khi si. Kan hnu zarh ah thawng ka thanh cang bantuk in Khrihfabu cawlcanghnak ah mi nih Khrihfabu zeitluk in thla an lungai rual i zeitluk in thla Pathian an upat i an rualrem timi a kan zo a kan sumhtahnak cu kan cawlcangh kan lungai rual mi ai hngat tiah ka rak ti cang bantuk hin nizan cu kan lungai rual taktak kan Khrihfabu a dam ti kha mipi nih a kan hmuh. Sihmanhsehlaw mah vialte thil a cangmi kha behind the screen timi cu a tanglei a hnulei in a rak cawlcangmi an um ruangah a si. Cucu kan nau le mino zei kan ti lai tawlreltu decoration team zarhkhat chung bak an caan an pek i an ṭap mawih ruangah pakhat pa bu nih Khrihfa upa nih sathluak nan re thei taktak in nan chuan i na kan danghmi ruangah pahnih lam a thiammi hna lam a cawngmi hna nih nan caan nan pek i nan lam i na kan hmuhsakmi cungah pathum kan nau le nan lammi cungah kan thilphuan hmuhsaknak nan tuahmi nan langhtermi cungah peih a thiammi hna kan fale nih nan na peihmi na kan hmuhsakmi mah vialte ruangah khan nizan kha kan Khrihfabu a pawkhim i a mit tha dam i a thinlung ai nuamhnak si. Cucaah cun nunphung le zatlang aiawh in lunglawmh lo in kan um kho lo. Mino upa le aiawh in lunglawmh lo in kan um kho lo. Kan, kan lung ai lawm tuk timi kha tawi tein vun chim ka duh. Pathian hmai kan kun lai kan zapi thla kan cam hna lai. Dawtnak he nitin a kan zohkhenh i lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian. Nihin ni ni ceu dawh Bawipa nunphung zatlang caan hman ni hna dam le lawm tein na kan phakter ṭhan caah Bawipa na sinah kan lawm in na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzing ah na kei na salpa nih hika ah Khrihfabu ca dir in thla ka cam tikah keimah ka dinfelnak pakhat hmanh um lo Bawipa na hmai ah misual mi tlamtling lo ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa misual hna aw cu nangmah nih na ngaih bantukin Tuchun caan ah Bawipa ka thlacamnak hi rak ka ngaihpiak law kan Khrihfabu nih Bawipa kan herhmi thlarau thazaang taksa thinlung thlarau damnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa thlua rak kan chuah ko. Bawipa bik in atu lio te hi kan pastor te cheu le kan mino upa hna Bawipa Kawlram lei ah har a tongmi kan miphun hawi Bawipa kan u kan nau hna kan pi kan pu hna Bawipa va zoh dingah an kal. An khualtlawnnak ah Bawipa nangmah nih lam va hruai hna, va umpi hna law Bawipa nitin an tuahmi an tawnmi cungah Bawipa zeitin tla ICBC nih Bawipa thar kan i lak lai i kan bawmh khawh hna lai timi Bawipa ruahnak thinlung he lam va hruai hram ko hna. Bawipa kan Khrihfabu ah Sunday School Department an um. Bawipa nubu mino mission tiin department dangdang kan um cio. Bawipa kanmah le kan tawlrel kan cawlcangh cionak ah nangmah nih na kut thiang lam rak kan hruai law kan dihlak tein na mithmai kan tlanter i Khrihfabu caah Bawipa suttung kan si cio khawh nakhnga Bawipa department kip hi nangmah nih lam rak kan hruai ko. Kan Khrihfa chungah Bawipa a dam lomi kan theih hna lomi tampi an um. Kan theihmi hna zong Bawipa an um. Nangmah nih Bawipa an umnak cio lai. Bawipa an dam lonak cio ah Bawipa nangmah na theih bik. nangmah nih zohkhenh hna law damnak tlamtling an hmuh cio nak hna Bawipa nangmah nih va umpi ko hna. Bawipa tuchun kan pumhmi hramthok in Bawipa lam na kan hruai. Tu cu Bawipa donghnak lei kan phanh cang. Kan thawngṭha chimtu pa nih Bawipa thawngṭha kan chimh dingmi ah Bawipa nangmah thlarau i phuang law kan Khrihfabu pi nih Bawipa kan thlarau mit ai au i tucun na dawtnak a thar kan hmuh khawh nakhnga zong kan thawngṭha bia chimtu pa zong nangmah nih thluachuah pe hram ko. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chung kan rak in chanh. Thihnak in tho ṭhanmi khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa kan ram te hi damter ko tin nang le kei nih thla kan camnak hi an lak si lo miphun le ram a uk i thluachuah petu Bawipa an si a mithmai zungzal in kawl u sih. Bawipa nih Bawipa nih hitin a ti hitin a ti Ka mi nih an lungthum in ngaihchih in thla an cam cun vancung in khin ka ngei lai i an ram ka damter lai a ti. Nunning le a lungput cu kan nunning le lungput siseh dawtnak le zaangfahnak ngei in kan ram miphun damter u sih. Maw Bawipa kan miphun hi damter ko tin mitthli he thlaza kan cam ahcun a dam ko lai. Lei le van sertu Bawipa a si caah sual ngaihchih in a sinah thlaza cam cio u sih. Bawipa nih Bawipa nih hitin a ti hitin a ti Ka mi nih an lungthum in ngaihchih in thla an cam cun vancung in khin ka ngei lai i an ram ka damter lai a ti. Nunning le a lungput cu kan nunning le lungput siseh dawtnak le zaangfahnak ngei in kan ram miphun damter u sih. Miphun a lianngantertu cu dinfelnak a si kha Cathiang nih fiang tein a kan hmuhsak. Sualnak lam cu zei miphun paoh ca hmanh ah ningzahnak le rawhralnak lam a si kha kan hngalh. Bawipa nih Bawipa nih hitin a ti hitin a ti Ka mi nih an lungthum in ngaihchih in thla an cam cun vancung in khin. Hmunhma an vun lak pah ah thawngthanh awk te pakhat kan vun peh ṭhan lai i nihin hi ni sunglawi kan Khrihfabu ah ni sunglawi a si. Kan ni sunglawi caan theng te ah hin Laimi nih kan pa pakhat ah kan i ngeihmi hika an Pu Lian Uk a kan pumhpi tiah kan hmuh caah kan i lawm lunglawm tein Khrihfabu in kan in don ti kha vun langhter kan duh. Indiana phanh caan paoh ah ICBC hi a kan tlaihchan a kan saherhtu na si. Na cungah kan i lawm. Bawipa nih nundamnak, nun khuasaunak thluachuah in pe ko seh. Cun zahan zan, nunphung zan tiah kan ti. Kan fale aa paimi an um. Aa paimi chungah bualco mi kan ngei i zahan zan i bual a kan copiaktu cu kan fapa Za Uk a si. Aa pumh si ahcun vun kan dir piak ta seh law. Kha han se kha kan i lawm. A pum rua hrimhrim hi paih bual co ding cu si. Zahan zan an i paih zong kan zoh i kan tha a tho ngaingai, kan i nuam ngaingai. Kan paih hi kan nunphung ah aa dawh ngaingaimi pakhat a si. Kan fale, kan mino hna nih hihi kan nunphung aa dawh ngaimi zong hi dawh chinchin in nan dirpi khawhnak ding caah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha vun chim hmasa kan duh. Bawipa nih caan ṭha kan pek. Khrihfabu ah kum khat voi khat atu bantukin ni sunglawi caan ah nunphung le zatlang hruainak in Pathian biaknak hmun ah kei zong hika han committee nih ṭuanvo nan vun ka pek i thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah caan ṭha kan petu kan Pathian min ka thangṭhat i ṭuanvo a ka petu committee upa nan cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti vun chim ka duh. Nihin ah Bawipa tlang thiang rak chuakmi nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah kaa lawm i Bawipa nih nan cung cio hmai tlanter ko seh ti kha vun chim hmasa ka duh. Tutan ah hin nunphung le zatlang nih caan hman ni a si. Kan nunphung kong le kan zatlang nunning kong chim caan, i ruah caan a si i nan thinlung zongah cucu a um men lai tiah ka ruah. Baibal ca kan relmi le kan chimmi hi kan thazaang laknak caah siseh law nihin ah ka thimmi Baibal ca pakhatnak cu Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 13 in 16 tiang kha a si. Cucaah nan lung in rianṭuan awkah timhcia tein um u. Ralring tein um u law Jesuh Khrih a langh tikah nan hmuh laimi velngeihnak laksawng cungah khan nan i ruahchannak cu bunh ko u. Pathian nawl kha ngai u, nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si, a ti. Cun a dang pakhat cu Johan thawngṭha a ngan 17 a hme 16 in 19 tiang kha kan vun rel lai. Jesuh Khrih i a thlacamnak a si i hihi Bawipa thlacamnak tiah kan ti tawnmi a si. Johan thawngṭha a ngan 17 a hme 16 in ka vun rel lai. Vawlei ta ka si lo bantuk hin annih zong vawlei ta an si ve lo. Annih cu biatak khan thianter hna, biatak cu nangmah bia kha a si. Vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna. Annih zong kha na biatak in thianh an si nakhnga kei zong hi anmah ruangah kaa thianh ve. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Tlang i ka tarmi cu Khrihfa le vawlei nunphung ti a si. Khrihfa le vawlei nunphung. Nunphung kong hi hika ah hin kan pale le kan nule le chim ding tampi a ngeimi le chim ding zongah a sia a herh ngaimi tampi nan um cio lai. Cun nunphung kan timi hi a kau ngaingaimi a si. A chim ning zong a tampi a kau pin a um i tahchunhnak ah zahan zan i nunphung zan tiah kan ti tikah kan thil thuam te hna, kan holh le kan ca te hna, cun kan ngeihmi kan hla te hna, cun kan bia te hna, kan paih te hna, hi bantuk i kan thil thuam le kan holh le kan ca le hi kan sining chung i a langmi nunphung hi chim ding a dang tein a um. Cun a dang pakhat cu minung kan si i zei bantuk miphun kan si poah ah cu kan nunphung chung i a um vemi cu minung kan sinak i a langmi kan ziaza kan ti hnga maw, kan lungput kan khuaruah ning kan ti hnga maw, kan tlonlen ning zong kha nunphung tiah a tlangpi in auh khawh a si. Tutan ah hin zei bantuk deuh dah kan i ruah a ṭhat hnga tiah kaa timh tikah a donghnak ahcun hi Baibal ca hi ka thinlung ah a chuak i kan thilthuam le kan holh le kan ca le te hna hi a dang in chimnak caan um te sehlaw Cathiang nih a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi, Khrihfa kan si, zumtu kan si, Laimi le Khrihfa sinak ṭhen awk a ṭha lo tiah a timi miphun nih kan nunnak ah hin cu vawlei nunphung le Khrihfa kan sinak cu zeitin in dah kan pehtlaihter in kan nunning a si ti hi i ruahṭi hna usih law thazaang laṭi hna usih tiah kan sawm duh hna hna a si. Peter cakuat pakhatnak hi kan zoh tikah a tlangpi in hi cakuat i a tuanbia kan zoh a si si ahcun AD 60 hrawnghrang i Rome acozah abikin Nehru siangpahrang a hrang taktakmi a rak lal lio a bawi lio i zumtu hna hrem an rak tuar lio caan i rak ṭialmi ca a si tiah ti a si i hi caṭialtu hi Jesuh Khrih hnuzultu pakhat a si vemi Peter kha a si ti a si. Amah Peter lila zong cu Nehru siangpahrang kut khan a lingtalet in vailam ah tah a rak si i thah a rak sinak kha an tuanbia Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hmuh khawh a si. Kha lio caan i Khrihfa mi hna kha zumtu hna kha mi tlawmte an rak si i an zumhnak ruangah le cuticun kha Jesuh Khrih an nunnak i an rak i tlaih i cucu an i nunpi ruangah cun nihsawh an rak tong i thlanglamh an rak tong i hrem an rak tong i tuk le thah zong an rak tuar i cu lio caan ah cun Peter nih hin zumtu a hawile hna kha hi harnak le hremnak tang i nan nun i khua nan saknak ah hin nan lungdong hlah u nan lung i lawm ko u ti i thazaang a peknak hna a si. Peter cakuat a ngan pakhatnak hi kan zoh a si si ahcun a tlangpi in ṭhen hnih a ṭhen khawh a si. A hme pakhat in pahlei hnih ah hin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Khrihfa mi kan zumhnak le ruahchannak Jesuh Khrih chung i Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak nih a kan pekmi ruahchannak kan ngeihmi kha hika hin Peter nih zumtu Khrihfa hna sinah a theihter hna. Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak nih a kan phorhmi thawngṭha kha ruahchannak kha a sunglawi tukmi a si caah kha ruahchannak kha harnak nan ton cuahmah lio hrem nan tuar cuahmah lio tuk le thah nan tuar cuahmah lio zongah hin philh hrimhrim hlah u ti kha a dotkhatnak i a chimh a cawnpiakmi hna thazaang a pekmi hna cu si. Atu i kan vun relnak hi a dot hnihnak, a ṭhen hnihnak a si i a timi cu hi Khrihfa mi kan nunnak ah hin cu ruahchannak nih cun kan nun a kan mongh tikah Jesuh Khrih chung i kan i ruahchan i kan nunnak nih khan kan nun ah hin thianhlimnak Khrihfa zumtu kan sinak hi zumh awk tlak sinak, bochan awk tlak mi sinak, thianhlimnak nun ah hin kan nun kan langhter awk a si ti hi a cawnpiakmi hna a si. Khrihfa le vawlei nunphung tiah kan ti nihin ah zumtu nangmah le keimah hi vawlei ah kan nung i kan tlon kan len ah hin Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak ruahchannak nih kan nun a kan mongh i cu zumhnak nun in kar kan hlannak ah kan thianhlimnak, zohchunh tlak kan sinak, zumh awk tlak kan sinak nun kha kan i nunpi ding i vun chim duhmi a si. Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pathum ah hin Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih a thian bantukin thianghlim tein an um ve ti a si. Cucu caan zeimaw chungah hin thazaang lakṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Thongkhat zakua 50 le kum khat ah hin America ah an rak bochan ngaimi theologian pakhat a um. Nihin ni zong ah hin Bible sianginn ah hin cu pa nih a ṭialmi cauk, rel lengmangmi cauk pakhat cauk hlun ngaimi um cucu Christ and Culture ti a si. H. Richard Niebuhr nih a rak ṭialmi a si. Hi pa nih hin America i thongkhat zakua 50 hrawnghrang i Khrihfa an rak ṭhawn lio Christendom ti an ti America cu Khrihfa ram a si tiah rak ti mi chan i an rak um lio ah ca hi ca hi a ṭial i Khrihfa le nunphung tiah kan ti hnga ma Khrih le nunphung asilole Khrihfa mi nih hin nunphung hi zeitindah kan cuanh lai vawlei he hin zeitindah kan i pehtlaih lai ti kha ca a ṭial i cu ahcun phun nga in a ṭialmi a um i a pakhatnak cu Christ against culture tiah a ti. Khrihfa le nunphung cu aa ralkahmi kan si ti si. Vawlei nunphung a bikin kan nunnak i a langmi, kan ziaza i a langmi Khrihfa cu vawlei nunphung he aa ralkahmi kan si tiah a ti. Johan thawngṭha chung i kan relmi kha hi lei hoih hin an vun hrilhfiahnak a um tawn. Annih cu vawlei ta an si lo. Annih cu vawlei ta an si lo ti kha a si. Kannih cu vawlei ta kan si lo, vawlei he aa ralkahmi kan si ti si. A pahnihnak cu Khrihfa cu nunphung nih a ngeihmi a si. Phundang kan chim ahcun Christ of culture ti si. Hi vawlei ah hin kan nung i vawlei nunphung kan holh le si zongah kan ca si zongah kan nuncan kan ziaza si zongah hin vawlei a nungmi kan si caah hrial awk kan ṭha lo. Vawlei nih aa ngeihmi kan si ti si. A pathumnak cu Khrihfa cu nunphung cungah a um ti si. Christ above culture ti a si. Khrihfa nih hin nunphung cungah hin zei kan ti lai nawl a ngei asilole nunphung hi a sersiam khawhmi a si ti si. A palinak cu Khrihfa cu vawlei ah a nungmi kan si. Cucaah cun nunphung he hin ṭhen awk kan ṭha lo. Cucaah cun nunzia kan thiam a hau. Zeidah nunphung a si, zei hi dah zumhnak a si ti kha kan thiam a hau. Ti a panganak cu Khrihfa cu vawlei nunphung a thlengtu, a remhtu kan si a ti. Christ as transformer of culture tiah a ti. Ni thaizing ah chim ka duhmi le kan dihlak i ruahṭi ding i sawm kaan duhmi hna cu nihin ah zumtu nangmah le keimah Pathian nih a fapa in a kan thim i hi vawlei ah hin kan nung. Jesuh Khrih nih a timi cu hi vawlei ta an si lo. Sihmanhsehlaw hi vawlei ah hin ka thlah hna tiah a ti. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin vawlei ah a kan thlahmi kan si ni ah zumtu nangmah le keimah hi. I kan pawngkam kan vawlei nunphung ka chim cang bantukin kan pawngkam i kan hmuhmi nuncan ziaza sining lungput khuaruahning kan zoh tikah Pathian zei ah a rel lomi tampi an um. Pathian a um lo ti a timi tampi an um. Pathian a um ko ti zongah zei ah a rel lomi tampi an um i mino tampi lak zongah hin sianginn kai college kainak te hna le high school te hna tiang zong middle school te hna tiang zongah hin Pathian zei a rel lomi Pathian a um lo tiah Pathian a um zong a um lo zongah a poi lo timi tampi lak nunphung lak a ummi kan si. Kan pawngkam zoh tikah hin cu nunning le khuaruahning le vawlei cuanhning khuatuaktan ning zoh tikah hin a thurhnawm ngaingaimi lakah khua a sami kan si. Kan pawngkam zoh tikah hin kan nunnak caah hin a him lo ngaimi hmun ah khin khua a sami kan si. Kan nuncan caah kan fale hna mino hna caah a him lo ngaimi a thurhnawm ngaimi hmun le pawngkam ah khua sami kan si. Cu bantuk lak ahcun nihin ah zumtu nangmah le khua kan sak tikah zeitindah kan nun lai? Zeitindah khua kan sak lai? Hi vawlei nunphung ah a ralkah in kan nung lai maw? Asiloah vawlei nunphung ah cawhhrup in kan nung lai maw? Zei bantuk a va si paoh ah tiin kan duh paoh in kan nung lai maw ti hi biahalnak ngeih lo awk a ṭha lo. Johan thawngṭha kan relmi ah khan Khrihfa cu vawlei ah kan um sihmanhsehlaw vawlei mi kan si lo tiah a ti. Hi vawlei han kan um, kan pawngkam a thurhnawm ngai, a hnoksak ngai, lungretheihnak le buainak le hnahnawhnak le a phunphun zum lotu hna lakah kan um. Hi vawlei mi kan si lo. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pakhat zongah hitin a timi cu Khrihfa cu vawlei ah hin ralzam bantuk kan si. I cucaah cun cu vawlei ralzam bantuk i chikkhat kan tlonlennak hmun i kan nunnak ah hin zeitindah kan nun lai ti kha ruah lo awk a ṭha lomi a si. Kan relmi chungah khan pathum in kan vun zoh ta hmanh lai. A hme 13 kan rel a si si ahcun ralring tein um u timi bia hi pakhat a langmi cu si. Hi ralring tein um u timi biafang hi Biakam Thar cu Greek in an ṭialmi a si caah a Greek biafang kan zoh a si si ahcun ral domi hna le rian fak thazaang i a ṭuanmi hna nih biatak tein rian an ṭuan i ral an dohnak ding ca i timhtuah nak ca i an hmanmi biafang pakhat a si i nan taisawm i sawm u ti khi si. Asilole anmah an rak hmanmi cu hika han gird up the loins of your mind ti a ti nan biar tung i let u ti khi si. I biatak u sawhsawh in um hlah u ti khi a chim duhnak pakhat cu a si. Nan lung khuaruahnak taisawm i sawm u. Cun nan khuaruahnak biartung i ṭem u law cuticun self control mah le mah i uk khawhnak ngei u. Discipline ngei u. Zumhnak i kar nan hlannak ah hin discipline a ngeimi, sikan a ngeimi nan si awk a si ti kha a pakhatnak i ralring tein um u tiah a kan timi ah hin a langmi a si. I hika zawn i ralring te um u timi hi zei he dah hei pehtlaihter kan ti si ahcun Jesuh Khrih a ra ṭhan zau lai timi ruahnak he zong a hei pehtlaihtermi si. Ka chim cang bantukin kha lio caan i zumtu mi tlawm hna kha hrem an rak tuar i tuk le thah an rak tuar i harnak le hremnak tangah an rak nun lio ah khan an rak i cawnpiakmi i biapi bik pakhat cu Jesuh Khrih hi a ra ṭhan zau lai. Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah bia a kan ceih tikah cu biaceihnak ah cun thlarau Pathian nih laksawng a kan kamhmi a tingcotu si ding ah le ka Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah cuti i Jesuh Khrih he cun sunglawi tein vancung pennak chung i a lutmi si awk ding ca ralring te i kan um a herhnak le fimkhor te kan um a herhnak le Khrihfami nih zumtu nih hi bantuk caan tawi te chikkhat te vawlei kan nun caan ah hin zumh awk tlak te kan nun a herhnak caan kha a kan cawnpiakmi a si. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 33 chungah khin lungfim tein um u nan zumhnak ah khan fek tein dir u ralṭha tein um u law thazaang ṭhawng in um u tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Kan hnu October thla i kan fale high school pawl ca camp kan tuah lio i kan tlangtar zong a si. Zumtu nu le pa u le nau hna, nihin ni kan pawngkam vawlei nunphung, vawlei kalning, vawlei sining kan zoh a si si ahcun kan zumhnak caah thazaang dernak hna a kan hnawhtu, kan zumhnak khuaruahning a thurhnawmtertu, a rawhralhtertu thil tampi a um. Zumh lonak lei le zumhnak in a kan pialtertu thil tampi a um. Efesa cakuat panga bian kan zoh si si ahcun zeitindah kan nuncan a si ti ka ṭha tein i zoh u. Atu kan caan hi caan chia a si. Cucaah cun mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u tiah a kan ti caan khi si. Cucaah cun hin bantuk caan in pumpak kan nunnak ah Kan zumhnak i check hna u si law Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin kan nun i check hna u si law cu zum zumhnak hi kan nunnak le kan pawngkam vawlei he kan i pehtlaihnak ah zeitin in dah kan nun ti hi nifate kan i check caan a si. Ralring te kan um caan a si. Caan tampi cu kan nun ka zoh tikah keimah lila zong hi Khrihfa ka sinak, zumtu ka sinak, cun kan dihlak zong hi kan i ruah lo kar ah hin daithlang tuk in kan um caan a um tawn maw? Kan zumhnak ah hin kan i biatak lo caan, kan i ralrin lo caan, kan zumhnak ah hin kan zumhnak hi khingzang tuk in kan i nunpi caan a um sual maw ti hi keimah le keimah zong bia ka hal tawn. Thil a hme tein zumtu kan si i thlacam nun ah maw, asilole pekchanh nun ah maw, asilole zumh awk tlak nun ah maw, zumtu kan sinak hi sullam ngei lo, a sawhsawh, zaanghlang tuk in zumtu kan nun hi kan i phorh caan a um sual maw ti biahalnak ka ngei. Pumpak cio zong ngei ve cio usih ti ni thaizing an sawm kan duhmi hna si. Kan zumhnak hi kan tlonlen, kan nuncan, kan ziaza, kan lungput, kan khuaruah ning zeidah a si ti biahalnak ngeih dingah a caan a si rua tiah ka ruah. Mathai 25 chungah khin zumtu hna i daithlang i kan um caan le cucu daithlang i kan um ṭih a nunning tahchunhnak in Jesuh Khrih nih a hmanmi um i Noah chan lio i Noah nih lawng a rak sak i misual hna le Pathian zei i a rel lomi hna i an nun kha a langhtermi um. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha a ti. An ei an ding, an i ṭhi an i um tiah a ti. Tilian a hun tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo tiah a ti. Cu bantuk phun cu kan si sual lo ding ah hin nihin ah zumtu hna nih kan pawngkam vawlei nunphung he kan i pehtlaihnak le kan nunnak ah hin daithlang in kan um nak hnga lo ralring te i kan um i kan zumhnak hi nifate i check i cuticun Jesuh Khrih a ra zau lai timi ruahnak lungput he thaizing ah Jesuh Khrih ra sehlaw tuzan ah Jesuh Khrih ra sehlaw Jesuh Khrih a hmaitonh in i tong u law nihin ah nangmah le keimah kan zumhnak ah zeitindah kan dirhmun a si ti hi i check dingah a biapi ti hika zawn ah vun chim duhmi a si. Efesa chung ṭhiamṭhiam a timi cu panga chungah zu ri hlah u zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko thlarau tu khan khat deuh u tiah a ti. Caan tampi cu nihin bantuk ah hin zumtu kan si tiah kan ti i din einak ah maw asilole cu bantuk i rit hainak lei ah maw kan nun kan taksa zong a hrawktu kan zumhnak zong Pathian he a kan ṭhentu a kan hlattu din einak le nuamhnak le diriamhnak ah hin kan caan tampi kan hman caan tampi um. Nu le pa kanmah le kanmah i check cio hna si pumpak cio in kan mino hna zong i check cio hna usih pumpak cio in ralring te kan um caan vawlei he kan i pehtlaihnak ah hin zeitik paoh ah ready in Jesuh Khrih thaizing i a rat zongah Jesuh Khrih he aa tong ngammi zumtu kan si ding hi nihin ah kan dihlak thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak i kan hmuhmi cu a hme 14 ah hin a si i hika zawn ah nan rak hruh lio i nan ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh tiah a ti. Hika zawn ah hin duhhiarnak kan timi lust kan timi duhhiarnak nih nan nun in uk hna hlah seh ti kha a pahnihnak i kan hmuhmi cu si. A cunglei he aa pehtlaimi si. Zumtu kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin ralring tein le zumh awk tlak te le zohchun awk tlak te i kan nun i nifate kan nun check in kan nun a si si ahcun hihi a hun i zulmi cu si. Pathian a zummi nan si bantukin Mirang a ṭialnak ahcun Pathian fanu le fapa le nan si caah a ti. Pathian fanu le fapa le nan si cang caah cu Pathian fanu le fapa i sinak i aa ngeihmi nunning in nung u. Cucu nan duh hiarnak nih cun in uk hna hlah seh, nan ziaza kha in uk hna hlah seh ti a si. Galati a ngan panga a hme hlei kua kan hmuhmi cu minung sining nih a tuah tawnmi cu tiah a ti. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, a pe a donghnak le a pe dawhcah loin nun te hna, tlabulbal in khuasak te hna, zu rit te hna hi vawlei sining nih aa ngeihmi a si. Cucu duhhiarnak, duhnak nih aa ngeihmi kan ziaza chung i a langmi an si. Nihin ah kan pawngkam vawlei nunphung tiah kan ti kan zoh tikah phundang in kan cuanh a si si ahcun kan hmuh lengmangmi le social media ah maw TV ah maw a phunphun ah kan hmuh lengmangmi vawlei nunphung ah kan hmuhmi cu lungput lei le nuncan ziaza lei ah hin fih a nung ngaimi, duh a nung lo ngaimi tampi kan hmuh i cu nih cun a kan kulh i cu nih cun kan nun hi a kan zelh caan tampi hmuh khawh a si. Nu le va karlak ah zumh awk tlak lo i nunnak te hna, nupi le um ko na i va le pawl nih ngaknu maw silole nu dang maw thinlung cung nu dang cung i thinlung ngeih te hna, nupi le zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in va le um ko nain midang cungah pa dang cung i thinlung ngeih te hna, cu bantuk nuncan ziaza dawh lo, kan taksa hiarnak, kan taksa duhnak nih kan ziaza a uk caan kha tampi kan community chung zong ah hin hmuh khawh a si. Cucu hika i Peter cakuat nih hin a kan cawnpiakmi cu nan nun caan a har ko, hrem nan tuar ko, harnak fahnak nan tuar ko. Sihmanhsehlaw hihi chikkhat caan khat a si. Jesuh Khrih a ra ṭhan zau lai. Cucaah cun cu caan har chung te ah cun nan zumhnak kha zuar hlah u. Zumtu nan sinak kha man ngei lo ah chia hlah u. Ralring tein nan nung u. Cucaah cun nan duhhiarnak nih khan nan ziaza kha in uk hna hlah seh tiah a kan cawnpiakmi a si. Korin kuat khat a ngan paruk a hme 18 chungah nu le pa sualnak cu hrial ko u. Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo a ti. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum cung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si tiah a ti. Duhhiarnak in a chuakmi cu bantuk thil ziaza lungput khuaruah ning kanmah pumpak cio ah kan i check hlat i Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak zumtu ka sinak Khrih hnuzultu ka sinak ah hin zeidah ka nun a si ti kan i check le ka pawngkam vawlei nunphung he kaa pehtlaihnak le ka nunnak ah hin zeidah kei ka nun a si ti i check ding ah a biapi. Caan tampi cu nihin ni ah Khrihfa zumtu kan nunnak hi kan pawngkam vawlei nunphung nih a kan iap i kan nun a uk caan tampi a um. Rom cakuat 12nak ah cun hitin a ti: Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin cu a dih umnak in in thleng hna seh ti a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u ti cu nan pawngkam vawlei nunphung nuncan ziaza chung i kan hmuhmi a thurhnawmmi aa dawh lomi duhhiarnak te hna le nahchuahnak te hna le cu bantuk Pathian sining he aa ralkahmi nunning nih cun nan nun kha in uk hna hlah seh. Sihmanhsehlaw nan chunglei tu khan Pathian nih nan nunnak kha a dih umnak in in thleng hna seh law cuticun zei hi dah thil ṭha a si, zei hi dah Pathian nih a duhmi a si ti hi nan theih nan hngalh khawh lai ti kha a kan cawnpiakmi a si. Caan tampi cu Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak ah hin Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh i Jesuh Khrih thisen thawngin miluat kan sinak kha kan philh kan thlau caan caan tampi um tawn. Galati panga ṭhiamṭhiam a hme pakhat chung a timi cu a luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u tiah a ti. A hme 13 chungah cun nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha men ah hmang hlah u tiah a kan ti. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanh i a kan dawt i zumtu kan sinak ah hin Jesuh Khrih thawngin miluat kan sinak hi daithlang in kan um lo ding a sawhsawh i kan hman lo ding Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak i kan hmuhmi cu a hme 15 le 16 ah a si i an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong nan thian ve awk a si ti hi a si. Nihin ah zumtu nangmah le keimah hi Pathian nih a kan kawh tikah a kan thimmi kan si. Pathian nih a kan kawh i a kan thimmi kan si, a dang tein thleidanmi kan si. Cucaah cun zumtu cu vawlei ah hin kan um nain hi vawlei ah hin amah Bawipa nih a kan thimmi kan si caah vawlei nunphung he i cawhhrup i nun ding le kan pawngkam i Pathian zei i a rel lomi hna le a thurhnawmmi hna le a phunphun vawlei nunphung he i cawhhrup i nung ding kha si loin thianghlim tein amah Pathian i a thianhlimnak kha kan nun ah hin kan ziaza ah hin kan lungput le kan khuaruahnak ah hin kan langhter dingah biapi a sinak kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Israel mi an tuanbia kan zoh sisi ahcun Pathian nih a thim hnanak kong kha fiang tein kan hmuhmi a si. Pathian nih a thim hna tikah nannih cu miphun thiang nan si, keimah ka mi nan si, ka tlangbawi nan si, siangpahrang, siangpahrang tlangbawi nan si, tiah a ti hna. Cucu a sullam cu miphun dang hna caah ceunak a phortu nan si i miphun dang hna nih ceunak an hmuh khawh nakhnga ding caah nannih cu lam hmuhsaktu nan si, tiah a ti. Nihin ah zumtu nangmah le keimah zong hi pumpak in kan siah, miphun in kan siah, Pathian nih a kan thimmi kan si. Nangmah le keimah hi Pathian nih a dang tein a kan kawh i a kan thleidanmi a thianghlimmi miphun kan sinak kha nifate kan nunnak i kan langhter dingah biapi si. Korin kuat khat a ngan pathum kan zoh si si ahcun Pathian biakinn nan si tiah a kan ti. A thianghlimmi nan si a kan tinak kha kan hmuh i Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si tiah a kan ti. Cucaah cun zumtu nangmah le keimah pakhat cio kan nunnak i check tikah kan pawngkam vawlei nunphung hi kan pawngkam ah hin kan tlon kan len tikah Sianginn kaimi nih sianginn kan kainak ah, zung a kaimi nih zung kan kainak ah, company warehouse i a ṭuanmi warehouse kan ṭuannak ah, zumtu kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak, a thianghlimmi kan sinak, a dangte thleidanmi le kawhauhmi kan sinak kha kan nuncan, kan ziaza, kan khuaruah ning kan lungput ah hin kan langhter a biapitnak kha hika zawn ah vun langhter duhmi si. Thessalon kuat khat a ngan pali chungah Pathian nih sualnak tuah lengmang dingin a kan au lo a ti. Mithiang si ding tu a kan auh tiah a ti. I zumtu kan nun hi kan zoh si Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh i thiam a kan cohter i thiam cohter a simi zumtu i kan nunnak ah nifate kan nunnak hi cu thianhlimnak lei ahcun a ṭhang ding kan si. Nifate Jesuh Khrih a ziaza le a nuncan kha i zohchun in kan biakmi Pathian i a thianhlimnak kha i zohchun in cu thianhlimnak nun lei ahcun kar a hlang i a nung ding kan si hi ni thaizing ah thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Thessalon cung chim ah a vun peh rihmi cu Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak aa summi si hna seh ti kha an duh hna a ti. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si. Pathian a hngal lomi lawkihmi bantuk in hornak ah khan a duhduh in nan umter awk a si lo tiah a ti. Hihi thiannak kan timi hi taksa thianhlimnak, thinlung khuaruahnak thiannak, thlarau lei i kan zoh tikah Jesuh Khrih i zohchun in nifate kan nunnak ah cu thianhlimnak lei ahcun kar a hlang i a ṭhangmi kan si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Nu le pa, u le nau hna, ni thaizing ah kan dihlak thazaang lak ding i ka chimmi cu zumtu Khrihfa le kan pawngkam vawlei nunphung he kan i pehtlaihnak ah hin vawlei ah kan nung, vawlei ah hin Pathian nih a kan thlahmi kan si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih fiang te a kan cawnpiakmi cu hi vawlei kan pawngkam nunphung he i cawhhrup in zumlotu na he i dang loin kan nuncan kan ziaza zongah kan si awk si loin kannih cu Pathian nih a mithiang ah a kan thimmi kan si i kannih cu Pathian nih a fa ah a kan thimmi kan si caah nifate kan nunnak ah pakhatnak ah ralring tein kan nun i nifate kan nunnak ah kan taksa duhhiarnak le pumsa sinak nih a kan teimi si loin thlarau thlarau nunnak le thlarau sining nih a uk i a hruaimi kan si i Pathian a thianhlimnak Jesuh Khrih a thianhlimnak kha aa zohchih i cu zohchih bu i a nungmi kan si ding ah hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi siseh ti hi ni thaizing ah kan dihlak thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak cah thlua kan chuahpiak ko seh. Lawm. Nihin Bawipa tlang thiang ah Pathian hmunkhat te a bia ṭimi zumtu nulepa nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in tlung seh law zarkhat chung nan tlonlennak nan um nan kalnak cio nan kawl nan hawlnak cio ah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh, nan cung cio a hmaitlanter ko seh. Kan dihlak kan pum donghnak ah kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami. Kan caah Kalvari tlang ah thi i kan nunnak hnga a nung ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le kan Pa Pathian dawtnak le nunnak le ṭhawnnak kan petu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu hi ka rami fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin lo in hmun camcin ko seh. Amen. Pathian in thluachuah ko hna seh. Kan i lawm. Hmaizarh kan i tong ṭhan lai. Hi lei ah ka kal kho te hnga maw ti ruahchannak ka ngei lo lio ah nang kei caah ruahchannak na si.